أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. Так. لقد زعمت. Дохчалуй вай. لقد زعمت كل طائفة من اليهود والنصارى. Боху массо а группано, шинне группано, муьлш бу уьш, жуьгтий, аьрной, цара боху, цара утверждать до, أن الأنبياء, пайхамарш, كانوا على دينهم, шайн динехь бара уьш, то есть жуьгтий, аьрной бара уьш боху цара. فأبطل الله, Аллахо дохийна, مزاعمهم, церан утвержденеш, церан дешнаш дохийна Аллахо боху, муха, بالحجة النيرة المفحمة. Наййира, светлый, лепаш хила долу хьуджжатца, доводца Аллахо дохийна церан дешнаш, المفحمة, муфхьим боху, дӀалакхош боху ду шуна. ДӀалакхош, то есть затыкающий. То есть церан ала хӀума доцуш буьтуш долу доводца Аллахо церан утвержденеш йохийна. وهي, то есть и хьуджжат хӀун ду, أن الأنبياء, пайхамарш бу аьлла, كانوا, уьш бара хьуна, قبل ظهور الديانة. ХӀокхахь قبل ظهور الديانتين аьлча дика ду шуна, то есть жуьгтий, аьрной ма бара боху буьйцуш берш. ТӀаккха и хьуджжат ду хьуна пайхамарш бара аьлла, قبل ظهور الديانتين, то есть хӀара ши дин юкъа далале, цул хьалха ма дара и пайхамарш, то есть и пайхамарша и дин юкъа, иштта юкъадаьккхина дин далале бохуш бара. اليهودية والنصرانية, то есть и ши дин ду дуьйцуш дерг. فكيف ينسبونهم إليها. ТӀаккха муха бо цара приписывать, муха бо цара и пайхамарш приписывать и шайн динашна тӀе. То есть и динаш, церан динаш, жуьгтий дин, аьрной дин юкъа а далале пайхамарш хила хилча, уьш жуьгтий бара, аьрной бара бохуш хӀумаш муха дуьйцу цара боху. كما قال سبحانه, Аллахо цӀена ву иза, ма-аллара: يا أهل الكتاب, хӀай жуьгтий, аьрной, لم تحاجون, шу хӀунда къийсало, في إبراهيم, ИбрахӀиман хьокъехь хӀунда къийсало шу, وما أنزلت التوراة والإنجيل, Таврат, Инжил доссийна ма дац, إلا من بعده, цул тӀаьхьа бен. أفلا تعقلون, аша ойла ца йо? ХӀара Ӏимран чуьра аят ду. ثم قال تعالى, цул тӀаьхьа Аллахо аьлла, قطعا, дӀахадош, لشغبهم ومجادلتهم. شغب, смута боху ду ша, то есть цара даьккхина долу питана хадош, ومجادلتهم, церан къийсамаш дӀахедош, Аллахо аьлла: تلك أمة قد خلت, иза уммат дара, то есть ИбрахӀимий, цуьнан бераш, иза уммат дара хьуна, قد خلت, уьш дӀабахана, لها ما كسبت ولكم ما كسبتم, царна шаьш даьккхинарг хир ду, шуна шайниг хир ду, ولا تسألون عما كانوا يعملون, шоьга хоттур дац цара лелийнарг. То есть тхо ИбрахӀим-пайхамарна тӀаьхье ю, Якъуб-пайхамарна тӀаьхье ю бохуш цара дозаллаш деш хилла цара. И хӀуманца къийсалуш хилла уьш, Аллахо, хӀокху хир дац шуна, царна шаьш динарг хир ду, шуна шаьш динарг хир ду. كرر الآية, хӀара аят повторить дина, то есть хӀокхул хьалха дара кхо цхьа страница хьалха хӀара аят. كرر الآية, хӀара аят Аллахо повторить дина, لأنها, хӀунда аьлча, تضمنت معنى الوعيد والتهديد, хӀунда аьлча цо шен чу лоцуш долу дела, хӀокху аято шен чу лоцуш ду, хӀун ду цо чу лоцуш дерг, угроза, ша, то есть кхерам тасар ду иза аятехь боху. МаӀна, то есть и маӀна ду хӀокху чохь боху. Тахдид, ваӀид цхьа маӀна ду шуна шен. أي, то есть, إذا كان هؤلاء الأنبياء على فضلهم وجلالة قدرهم. Уьш болу дела, хӀара пайхамарш хилча, то есть в то время как эти пророки являются على فضلهم, шайн достоинство тӀехь уьш болуш болу дела, وجلالة قدرهم, шайн сийлахь лакхара долу тӀаккха къадр бохург ша степень бохург ду шуна, шайн степень йолу дера, يجازون بكسبهم, царна бекхам хир бу шаьш даьккхинчу хӀуманна. Вот уьш иштта бу, царна шайн бекхам хир бу. فما هو حالكم أنتم؟ فما هو حالكم أنتم؟ А шу хьал муха ду боху? وقد كذبتم على الله, шу АллахӀана тӀе пуьчг боьттинарш ду, ثم زعمتم, юха утверждать дина аша, أنكم أولياؤه, шуш цуьнан дукха дезаш дерш ду бохуш. ولا يسأل أحد, цхьаьнгге хоттур дац, عن عمل غيره, кхечо динарг хоттур дац, بل يسأل عن عمله ويجازى عليه, цуьнга ша динарг хоттур ду АллахӀо, цуьнах цунна бекхам бийр бу. То есть, хӀокху угроза хӀун ю, уьш, аятехь, уьш дӀабахана, шун, то есть, шун цара динчо шуна гӀо дийр дац аьлча, хӀун угроза ма яй, и угроза ю шуна хуьйцуш ерг. سيقول السفهاء, цхьа жуз дӀаделли вай, والحمد لله. سيقول السفهاء, эр ду-кх Ӏовдалчу наха, من الناس, адамашах, ما ولاهم, хӀун ду уьш дӀахьовзийнарг, عن قبلتهم, церан къиблан тӀера, то есть Байтул-Макъдис тӀе доьзна ламаз деш хилла-кх цара, Иерусалим тӀе бирзина первый цӀа бусалбачу наха, ицу къиблат тӀера уьш дӀаберзийнарг хӀун ду, эр ду боху наха АллахӀо. То есть аьлла дац цара, эр ду цара аьлла, то хӀинца ма аьлла цара, ицу хенахь аьлла дацара цара. التي كانوا عليها, шаьш хӀинццалц лелийнарг, шаьш хӀинццалц тӀехь хилла долу къиблат тӀера дӀаберзийнарг хӀун ду церан, эр ду боху. أي سيقول الحمقى, Ӏовдалчу наха эр ду, ضعفاء العقول, шайн хьекъалш слабый долчу наха эр ду, من اليهود, жуьгташах, والمنافقين, мунафикъ нахах, والمشركين, мушрикашах, ما الذي, хӀун ду, صرف المسلمين, дӀахьовзийнарг бусалба нах, وحولهم, то же самое, عن قبلة بيت المقدس, то есть Иерусалим тӀера, къиблан тӀера дӀахьовзийнарг хӀун ду, التي كانوا يصلون إليها, шаьш хӀинццалц цу тӀе бирзина ламаз деш хилла долу къиблат. أخبر تعالى, АллахӀо хьадийцина, عن ذلك قبل حدوثه, иза АллахӀо хьахаийтина, قبل حدوثه, и хилале хьалха, то есть цара и алале хьалха АллахӀо цара эр ду аьлла хьахаийтина боху. وذلك, иза хӀун ду аьлча, من المعجزات الغيبية للقرآن، من المعجزات الغيبية للقرآن. Иза гӀайб бохург, то есть цхьанне ца гуш кепара долу муӀжизаташ дуй, цхьанне хууш доцуш, хӀуманна касаться деш долу муӀжизаташах ду иза Къуръани. فقد قال ذلك السفهاء, элира боху иза и хӀума, и Ӏовдалчу наха элира боху, بعد أن تحولت القبلة إلى الكعبة المشرفة، إلى الكعبة المشرفة. Цара и элира, иза Ӏовдал наха и элира хьуна, АллахӀо ма-аллара, после того, как къиблат КаӀбан тӀе яздинчул тӀаьхьа. Мушаррафа, лераме хила йолу. قل, ахь цаьрга дӀаала, цара и къамел динчул тӀаьхьа, цара и аьлча ахь дӀаала: لله المشرق والمغرب, АллахӀе ю-кх малх чубуза, малх хьалаболу агӀо, малх чубуза агӀо, то есть восток, запад. يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم, Цо, АллахӀо, нисво шен лаьарг нийса некъа тӀе. أي لله جل وعلا, АллахӀе лекха ву иза, сийлахь ву иза, الجهات كلها, ерг агӀонаш цуьнан ю, то есть север, юг, запад, восток, ерг цуьнан ю. لا يختص به مكان دون مكان, цхьа а цхьа меттиг цуьнца билгал йолуш яц, кхиниг цуьнца я йоцуш, то есть цхьа меттиг цуьнан ю, важа йоцуш дац, массо а меттиг цуьнан ю. فهو سبحانه, иза, цӀена ву иза, يأمر بالتوجه, цо омар до дӀаверза аьлла, بالتوجه إلى حيث يشاء، إلى حيث شاء, шен лаьаче. إلى حيث شاء. ХӀу, шен лаьаче дӀахьажо цо, من شرق أو غرب, то есть восток елахь, я запад елахь, бен яц, حسب ما توجبه الحكمة. То есть соответственно, то есть терра, хьенах терра, соответственно, что требует, чего требует мудрость. يوجبه боху требовать, ваджиб дар требовать боху санна ду шуна. То есть хьикмато де бохучунах хьаьжжина, хьикмато бохург хьаьжжина, то есть АллахӀан хьикмат дуй. وتقتضيه المصلحة, то есть маслахьате долу хӀумано де бохучуьнга хьаьжжина. اقتضى боху требовать боху тоже. Иза дӀаделина. وكذلك جعلناكم أمة وسطا. Иштта дина ас шу серединный уммат. وسطا, васатун боху ша середина боху ду, цуьнан ша маьӀна муха ду, хила ма-везза орта дӀахӀоттийна стаг васат волу, то есть середина ларъеш волу стаг вуй, тӀех вуьйлуш вац иза, я тӀех слабый вац иза, юккъера меттиг ларъеш уммат дина ша шух боху Аллахо. أي كما هديناكم إلى الإسلام, ас шу ислам дин тӀе нисдарх терра, وإلى قبلة أبيكم إبراهيم, ИбрахӀим пайхамаран къиблат тӀе ас шу тӀе нисдарх терра, كذلك جعلناكم, иштта ас дина шу, خيارا وعدولا, дика нах, عدولا, справедливый нах. وفضلناكم, ас шу предпочесть дина, шу гӀоле дина, يا أمة محمد, хӀай Мухьаммадан уммат, على جميع الأمم, массо а умматашна тӀехула шу гӀоле хетта, шу хьалха даьхна ша боху Аллахо. ХӀунда, لتكونوا شهداء على الناس, шу хилархьама шухӀадааш, хӀокху шухӀадааш, ну, шахӀидаш бац шуна, шу свидетельш бу шуна. То есть шу хилархьама свидетельш على الناس, адамашна къематдийнахь дуьхьал, ويكون الرسول عليكم شهيدا, шуна тӀехула свидетельство еш пайхамар хилархьама. Цунах кхетар ду вай, иншааллахӀ. أي لتشهدوا يوم القيامة على الناس, аша шахӀадат даладархьама къематдийнахь нахана тӀе, нахана дуьхьал. على боху, дуьхьал боху ду шуна. أن, тӀаккха хӀун шахӀадат ду и? أن الرسل, пайхамарша, بلغتهم رسالة ربهم, АллахӀа шайга дӀакхачаде аьлла долу рисалат адамашка цара дӀакхачийна аьлла, вот цу тӀехь ас засвидетельство дийр ду. ويشهد عليكم الرسول, шуна тӀе, шуна дуьхьал дац, хӀокхахь уже على боху кхин маьӀна долуш шуна, шу хьал дуй, цунна и засвидетельство, пайхамаро шайн шахӀадат даладархьама, فيزكيكم, шу цо цӀандархьама, ويشهد بصدقكم, цо шу бакълер дуй, шу бакъонан цу тӀе шахӀадат даладархьама. روي, дийцина, أن الأمم, умматаш, يجحدون, тӀаккха признавать дийр дац цара, تبليغ الأنبياء لهم, пайхамарша шайна хьакхачийна долу дин иза ца кхачийна бохуш признавать дийр дац цара боху. فتشهد أمة محمد عليهم يوم القيامة. ТӀаккха Мухьаммад уммато царна дуьхьал засвидетельство дийр ду. كما ورد ذلك في صحيح البخاري. Бухари сахьихь чохь иза хьадисехь ма-дарра. То есть адамаш хир ду, тхуна цхьа а пайхамаро цхьа а ма дийцина дац бохучу хенахь, бусалбачу наха, цара пуьчбутт, пайхамарша массо а дӀакхачийна царна аьлла, гучубовлуш бу уьш берриге, гучамаш. И так бевлла бу АллахӀа, ну, адамаша засвидетельство дийр ду. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها. Ас ца динера хьуна къиблат, хьо хӀинццалц ахь цу тӀе а воьжна дина долу, ламаз деш хилла долу къиблат ас дина дацара хьуна, إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. Бовзархьама бен, хьуна тӀаьхьа бовзар берш, хьуна тӀаьхьа бовзар боцуш боху ду шуна. То есть, انقلب, юхаверзар боху ду, على عقبيه, عقب боху, пятка боху ду, عقبيه, шайн когаш тӀехь юхаверзар верг, хьуна тӀаьхьа вовзар верг вовзархьама иштта динера ша. То есть, хӀун боху ду, Байтул-Макъдис, а книга тӀе хӀунда ца олу? Байтул-Макъдис, цу первый, цу тӀе, къиблат цигахь хилла ю, юха хийцина ю. То есть иштта вариант ша хӀунда динера, цкъа цхьаьна тӀе сразу КаӀбан тӀе верзо йиш йолуш ма вара иза, первый хӀокху яьккхина, вукхунахь хӀунда дина, то есть нах, мунафикъ нах, цара уже хабарш хӀун хӀокху цкъа хӀокху верза бохуш ю, дог верза бохуш ю, хабарш юьйцуш берш, шайн дӀахьовзийначу агӀор шайга аьлларг дийр берш бовзархьама АллахӀа дина дара и боху ша. أي وما شرعنا التوجه إلى بيت المقدس أولا. Аса узаконить дина дацара хьуна верзар, Иерусалим тӀе верзар, цкъа хьалха, ثم حولناك يا محمد إلى الكعبة المشرفة, юха ас хьо дӀа а верзина вацара хьуна, тӀаккха, хӀай Мухьаммад, и КаӀбан тӀе, إلا امتحانا للناس, то есть нах зуьйш бен. لنختبر إيمانهم, церан ийман ас зерхьама, فنعلم, суна вовзархьама, من يصدق الرسول, элча бакъвеш верг, ممن يرتد عن الإسلام, ислам динах юхаваьлларг, юхаверварг сайна вовзархьама, لضعف إيمانه, шен ийман гӀийла хилар бахьана долуш. وإن كانت لكبيرة. وإن боху хӀокхахь, إن боху дуй, баккъала боху маьӀна ду шуна хӀокхахь. وإن كانت аьлла йиш яц хӀокхахь, исм ца хилча, цундела иштта аьлла ду шуна. وإن كانت لكبيرة аьлча, баккъала иза хала дара хьуна, доккха дара хьуна, доккха дара боху ду, хала дара хьуна боху ду шуна, إلا على الذين هدى الله, АллахӀа шаьш нисбина боцчарна хала дара и боху. То есть Байтул-Макъдис тӀера КаӀбан тӀе верза хала дара и боху. أي وإن كان هذا التحويل لشاقا وصعبا. Баккъала яра хьуна хӀара верзавар, تحويل верзавар ду, хала, شاق, صعب цхьа маьӀна ду шуна. إلا على الذين أنار الله بصيرتهم, тӀаккха хӀуш боцуш, АллахӀа шайн хьекъалш осветить динарш боцуш. فعرفوا حكمة التشريع. ТӀаккха царна хиира хӀара законний хьикмат, хӀокху мудрость, то есть и верзаварий, цуьнан мудрость царна хиира боху. فعرفوا حكمة التشريع. وما كان الله ليضيع إيمانكم. АллахӀ вацара шуна дойар долуш шун ийман. ГӀо хӀинца кхетор ду вай хӀунда боху. Шун ийман эрна дойур долуш вацара шуна. Ийман, хӀокху إيمان صلاة аьлла маьӀна ду шуна. То есть шун ламазаш эрна дойур долуш вацара шуна, вац шуна АллахӀ боху ду шуна. Иштта хӀунда аьлла хӀинца кхетор ду вай. إن الله, баккъала АллахӀ, بالناس لرءوف رحيم, адамашца رءوف кӀеда боху ду шуна, رحيم къинхетаме ву. أي ولا يصح ولا يستقيم. Бакъ дац, хила йиш йолуш дац боху ду шуна, нийса хир дац. أن يضيع الله صلاتكم إلى بيت المقدس. АллахӀа, нийса хир дац, АллахӀа дойур ду бохург шун ламаз Байтул-Макъдис агӀош динарш, Иерусалим агӀош дина долу ламаз дуй, и дойур ду бохург хила йиш йолуш дац, бакъ дац. لأنه شفيق رحيم بالعباد. ХӀунда аьлча иза волу дерш شفيق бохург сострадательный, رءوف бохург санна маьӀна ду шуна, رحيم بالعباد, шайн лайшца къинхетаме волу дера иза. ХӀара хӀунда ду, хӀунда боху иза? ويروى, дийцина, أنه لما حولت القبلة إلى الكعبة المشرفة, хийцинчу хенахь къибла КаӀбан агӀо, КаӀбан тӀе ламаз де аьлла къиблат хийцинчу хенахь, قال بعض الصحابة, цхьаболчу асхьабаша элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, كيف بإخواننا الذين ماتوا وهم يصلون إلى بيت المقدس؟ Муха хьал хир ду тхан вежаршийн, хьал муха хир ду, белларш бу уьш, кху ламазаш деш болуш Байтул-Макъдис агӀо, то есть Иерусалим агӀо ламазаш деш болуш хӀара къиблат хийцале беллачеран хьал хӀун хир ду, тӀаккха цара дина долу ламазаш эрна хир ду аьлла, иштта хаьттина хилла цара. فنزلت الآية. ТӀаккха хӀара аят доьссира-кх, то есть: وما كان الله ليضيع إيمانكم, то есть صلاتكم. وسمى الله الصلاة إيمانا. АллахӀа ламаз ийманца назвать дина боху, иштта ийман аьлла цӀе яьккхина цунна боху, ليضيع إيمانكم аьлла цо. لأنها, хӀунда аьлча ламаз, أعظم مظاهر الإيمان, хӀунда аьлча ламаз долу дера уггар доккха хила долу вид иймана боху ду шуна. То есть из видов имана уггар чӀогӀаниг долу дера ламаз. И дӀадели. قد نرى تقلب وجهك في السماء. То есть, хӀара иштта цхьаьний охьайогӀуш дац шуна, уже хӀара уже кхин момент ю шуна. قد نرى تقلب وجهك في السماء. Суна гуш яра, суна гуш ду, АллахӀа боху, تقلب, تقلب хийцадалар боху ду, وجهك في السماء, то есть хьан юьхь стигала хьалаерзар, элчано, Ӏалайхиссалам, доӀанаш деш хилла, я АллахӀ, КаӀбан агӀо къиблат ерзийхьа бохуш ду. АллахӀа шена гуш дара и боху, суна гуш ма дара и боху. فلنولينك قبلة ترضاها. ولى боху ю шуна. فلنولينك, ас верзане, верзор ма ву хьо, къиблан тӀе хьуна дезаш долу, хьо реза волуш волу къиблан агӀо ас хьо верзор ма ву, боху АллахӀа. ЧӀагӀдина аьлла ду шуна хӀокхахь. ولى тӀера ю шуна. ولى نولي. فول, хьо верза, хьайн ерзае, وجهك, хьайн юьхь, شطر المسجد الحرام, شطر боху направление боху ду шуна, то есть в направлении المسجد الحرام, то есть КаӀба долу маьждиг. قد هنا للتكثير. قد نرى аьлча, суна вообще дукха хенахь дуьйна гуш вара хьо, суна дукха гина хьо аьлча, иштта маьӀна доккху хьан قد. قد هنا للتكثير. Таксир бохург ду, дуккха, юха-юха, и момент шуй, элча, Ӏалайхиссалам, доӀанаш деш, юха-юха хилар, дуккха хилар ду хьан дуьйцуш дерг боху. قد نرى هنا للتكثير، أي كثيرا ما, то есть дукха гинера, رأينا تردد بصرك يا محمد إلى جهة السماء. Дукха гинера суна хьан юьхь ерзар, то есть басар, то есть хьан взгляд ю, хьан взгляд ерзар, хӀай Мухьаммад, إلى جهة السماء, в сторону небес, то есть сих-сиха вара доӀанаш деш бохург ду иза. تترقب, ожидать деш, تحويل القبلة, къибла хийцарна, сатуьйсуш, то есть Байтул-Макъдис тӀера КаӀбан тӀе. فلنوجهنك, وجه дийр ю шуна, فلنوجهنك, ас хьо верзане верзор ма ву, إلى جهة تحبها, иза агӀо хьуна езаш йолу агӀо. وهي, и хӀун агӀо ю, وهي قبلة أبيك إبراهيم, иза хьан ден ИбрахӀиман къиблат ду. فتوجه, хьо верза, إلى الكعبة المشرفة, хьо верза лераме хилла йолу КаӀбан тӀе, иштта дӀаверзийта. وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Шу миччахьа далахь, وحيثما كنتم, шу дерзаш, аша дерза деза шайн юьхьанаш, شطره, направление شطر, то есть شطر المسجد الحرام бохург ду шуна, то есть иза агӀо дӀадерза. أي وحيثما كنتم يا معشر المؤمنين, шу миччахьа далахь, хӀай бусалба нах, فتوجهوا, шу дерза, في صلاتكم, шайн ламазехь, جهة الكعبة المعظمة, сийлахь йолу КаӀбан агӀо дерза боху. وإن الذين أوتوا الكتاب, баккъалла шайн жайна делла хилла болу нах, жуьгтий, армалой, ليعلمون أنه الحق من ربهم, царна хаьа хьуна, хӀара бакъдерг дуй АллахӀигара, то есть и КаӀбат ерзар, то есть къиблат ерзар. أي وإن أهل الكتاب, баккъалла жуьгтий, армалой, يعرفون أن هذا التحويل, хӀара хийцар, то есть къиблат хийцар, حق ثابت من عند الله, хӀара сецна хилла долу бакъдерг дуй хаьа царна АллахӀигара долуш. ولكنهم, амма уьш, يلقون الشبهات, цара кхуьссу шубухӀаташ, сомнениш, لتضليل الناس, нах галбахархьама. وما الله بغافل عما يعملون. АллахӀ вац хьуна цара деш дерг ца гуш, гӀопал хилла цара дийриг ца кхеташ вац и боху. أي هو سبحانه, иза, لا يخفى عليه شيء من مكرهم, АллахӀана гучуьра йолуш яц хьуна цхьа а хӀума церан мекарлонах, وسيجازيهم عليه, АллахӀа церан мекарлонна царна бекхам бийр бу. والحمد لله رب العالمين.